Gel Yasemin. Bu ürüne su nereden dolduruluyor bakalım. Şimdi üst tarafında herhangi bir şey gözükmüyor. Odundan başka. Şurada odun görüntülü tıpa vardır. Bu birinci hazne. Koni ve sürahi yardımıyla dolum yapabiliyorsunuz. Ölçülerine göre, şöminenin ölçülerine göre bu su dolumu litresi değişiyor. Bir tane de bu tarafta var Yasin. Bu da diğer haznenin su dolum yeri. Herhangi bir odundan başka bir şey gözükmüyor. Bir de kumanda nasıl çalışıyor ona bakalım. B tuşu ışığımız. Sadece ışık çalıştırabilirsiniz. Buhar çıkmadan. C tuşu da buharı çalıştırır. Yani alev efektini çalıştırır. D tuşu da sesi çalıştırır. Çıtırtı ses efektini çalıştırır. İsterseniz mesela çok ses geldi. Çıtırtı ses efekti biraz kafanızı yordu. Direkt D tuşuna basarak, kapatarak sade alev ve köz efektini kullanabilirsiniz. Veya buhardan da sıkıldınız, kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman birkaç saniye içindeki buharı atana kadar alev çıkar. Evet. Sadece köz olarak da kullanabilirsiniz. Teşekkür ederiz.